Vosik niphai isi, Themar arni World Meteorological Organization ahin pen kepachini pon ateng ke Argentina meteorologist Celeste Saulo henlo so-arlo angbong pen kechengsi United Nations Weather Agency along maiphi anghoi kikhi ponji aphan kangvai pon chenglo. Alangliphan phan 70 dokai member states atum chedondun pamelo pusi pachini pon. Professor Celeste Saulo non amat Argentina National Meteorological Service along kedamtang 2014 aningkan pen non an director anghoisi khi pon bomlang. Alangli ke academician, researcher lapen inut kethekser abangphilo. Alangli ke phong hini Geneva based World Meteorological Organization along Secretary General kikhi pontang Petteri Taalas adunsi puthot alar khi ponpo. Alangli World Meteorological Organization Executive Council along kedamtang 2015 aningkansi amen chethapdunlo. World Meteorological Organization lake isi kethirkluk lapen angthikchot pirthe asonglo. Labangso asong lake jasemet International Meteorological asai kedo-an ingsamjin pen pachingbar ponsi angthek peklang ponpo. Pirthe adang along konat adetsi kopi koson abotorsi kedoji ma lapen kedobom ma pusitame angthek lang ponmelo. Non amat jasemet lake climate change aputhaksi ongdung angthek long ponbomlo. World Desk Report, Karbi Anglong Live.